Itung-atungani huriatta apala diobason. Asima rohani Tuhan, sayang giat mai boy hulau kami jala marparbue di ulau nami. Suang soni manang dihamuna situa nami damang dainang perhaladoni hurion. Full timer diaken diakonis. Suang soni tim music dohot punguan ina naung dohot makobasi ulauta apala sadarion sahalinai pa doron nami mauliate ma dihardeun ni rohamuna suang soni ma nang dihamuna saluhuna damang dainang amat taraja inat taraja udangan nami naung rohamu manggohi gokko jojo nami asimat tong rohani Tuhan sisa datang yang mahita saat mana tatang aku ni saat mana uli saat mana denggan boy anakon nami sitibul do parumain nami borusiani par gabe parumah tanggaon nauli namar halomoan di joloni Tuhatta los dio basomma dihamuna padita nami suang songoni perhaladoni huriaon tudamang dainang udangan nami songon napato tahun gokod do jojun yang ginami keluarga te marpaung boru sinaga di bagasan serep ni roha dung sidungan non ulauta siam bagas joroni tuhat tahun rap udur mahitanian tuinganan nau kupatu pahami ima di gedung Grand Tama nadong di daerah Batu Haji. Di siman no kita mangan idahan nalas do minum air sitio-tio huhut mangulahon adat naho bartusi. Omma nabo pasat kami apala di tikyon tuhat tama nama masu-masu hita di ulauta sadarion. Butima. Salam. Oras madita damang dainang parjolo madok molate ma tutuata debata par dengka basay nang mga liat tiki di hita buy hita madapoti menyaksihon acara pamasmason ni hela nami do boru nami terlumubi ma tu amang pendeta nababan sudi yang amang perhalado molate ma pasatami soni dua akka perwakilan ni ruas sian punguan kurina sudi nahita darongson boleh te pasat tami anggiat matutu marhite pamas-maso sedarion gabe keluarga na sitiruon ya buru nami do hela nami hamu lamang do dainang du sidungan nok kita keluar sian garijon sian serep ni roha arap roha nami asara pudur mahita borhat ima tu gedung Grand Tama nadong di Batu Haji ima manalao pasahato do majalo adat siapa kota na hobar di hita siapa kota ima songon elek-elek nami jadi siya kami asuto parboru moleate madohonan nami asa rap manok kita borhat tu gedung Grand Tama nadong di Batu Haji moleate ma di hita salutna salam.